I'm in. Right here somewhere. Over here. In here. I hit 148. Let's go, got both. I went away right when just south of where you're at. I've eyes on hostile heavy armor. Beleza, não precisa. Ah, não, deixa quieto, velho. Tô usando. Muito. Tá levado, já tá levado. Beleza.